Đầu bếp. Hiam prai anai, ƀuh. Đầu bếp nha. Êprim. Anai anai. Plei taih čăk lĕ dia taih rai anai anai. Đi ạ. Test thử luôn. Ră ñu ƀu hmâo sĭn. Čih nă. Phải tổ giờ. Păt lă kơ ñu păt lă anai, anai ƀĭt ta lă kâo pơsăk hŏk săk. Neng. Tham tin ling. Lơi. Čik nă nai apa? Iyalah. Tel. Wow. Hê. Tel. Bi. Weo. Anai lĕ. Teng neng. Hê, ta tăm đảo. Những người của tương lai. Con rể tương lai. Của ai đây? Con ñu tơdăp kơ ñu lăng lại. Nhiều cho khách. Đây là. Đây. Nhiều rượu quá. Ba. Anŭn, ƀăn ña. Sin. Sin yah, yah ngăn ah. Pi là hiam kăt năm. Áo, áo bị ưng nhỉ? Qua được hả? Anai Yuan anai. Lơ. Ê.